Ayusin mo. Wow! Happy Halloween! Lucas! Ay, naku, may tagpayan ha. Hi, Lucas! Happy Halloween, anak! Ginoo ko, may gasgas ang muka. Kasi shock sa cabinet. Kiss mo na, mama, dali. Mama wants to kiss my Lucas. Mama wants to kiss Lucas. Come here. Kiss ako, anak. Ugoy. Kas? Pamati, guys.